Pagkayugyug ni mo long pati imong itlog yugyug long. Ano sa man imong giyugyug long nga man nay bunga? Daghan. Daghan. Uy, basa. Isa. Iko ah. Putang ina, sarap. Sige, sige. Kumbibit. Sige. Ay. Hilaw pa. Ha? Hilaw. Hilaw? Be? Hilaw pa. Hilaw pa man di ay. Bantog mo dili mo tagak hay. Be? Be, be, be. Be, be. Sige. Tamis? Tamis ka ayud ba eh. Ay, ati ka na kung gagawang ni mo. Di makamuto. Tamis na talaga. Ah, magkabot-boton naman ni mo eh. Ala, be. Ala, be. Tamis ka ayud. Tamis mata, nagamot-maot na gaina. Wow. Be? Tamis di ay talaga. Kaya pala mahaba siya. Hello, mahaba. Oh, ikaw ah. Subukan mo lang. Subukan mo. Tamis yan, ipot lunglong yan oh. Daw maglong lagi. Na-scam ka ni lunglong. Kaslom lagay. Kaslom na nga may gawang ang papangin. Buang